Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Awe ta un produccion di Eagle Eye Media y Eric Alvarez Productions. Saludos televidente famia di Dutch Caribbean TV bon bini den un otro edicion di Awe Awe riba djesun di februari djaweps binti binti uno nos ta un bia mas pa entretene bo di cu canto tanto di cosnan great Ku nos tin pa abo por disfrutá di dje tur dia di nobo. Mi nòmber ta Rex Engelhardt i awe den edishon aki nos tin kosnan úniko pa abo. Bo mester komitá mi programanan semper mi tin mi jokenan, mi kosnan pa alegrá bo dia. Si bo tres dianan tras di loma tabata no tin ki pisá, awe ta drecha. Pasobra mañan ta djabièrnè, anto ta dia di bula kaya. Pero nos tin hasi el safe pa nos por cuida otro. Si bo haci aña awe, pabien, happy birthday, bini siña canta, mi ke echt canta happy birthday un bia pa un hende. Feliz dia di nacimento, mi ke echt canta, dus esun cu ta duna les di cantamento, acerca mi pasobra mi ke canta happy birthday, no, ok, no, no, happy birthday to you, disfruta di bo dia, goza, pasa pret, y si bo tin kebrante di salud, Beterschap, vitamina C, sali pafó buska e solo, vitamina D, bai laman, e laman ku nos tin ta e laman mas limpi ku tin mi kisa rònt mundu, dus bai disfrutá di e dushi laman ku Boneiru tin di ofresé i asina bo tambe por keda fit pa bo por sigui kontribuí na desaroyo di nos dushi isla Boneiru. Pues awe djaweps, laga nos ban wak kiko nos tin riba lista, awe riba lista djaweps aki nos tin tumba. Temporada di carnaval nos tin un tumbero den si nos tin un tumbero aki den nos tin un tumbero den studio cu nos a bay combersa cune un bes aki over di su gira su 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 logronan el a experiencia carnaval mi ke sa fi cuminsamento ami nace mese tempo ainda ainda mi ta cana rond cu mi tata pa conoce mi mama pa asina mi por a sera conoci cu e mundo kinan na e sistema di hala rosea normal y no sera den kluis. Pues, laga nos cuminsa y prome que esey mi kier mas cu claro invita bo pa sigui nos via di tur e websitenan, e rednan social cu nos tin via Facebook cu ta awe, via Dutch Caribbean TV, tambe riba Instagram tambe cu ta awe. Sigui nos, apoya nos tambe riba nos website cu ta www. DutchCaribbeanTV.com y asina bo sa tur e cosnan dushi cu ta pasando riba nos dushi isla di Boneiru. Y un dia mas falta pa yega djabierne, despues falta tres dia mas pa San Valentino. San Valentino, mira aki. Osmari. Osmari ta trae cosnan aki pa bo. Poco dia ta tin, ah, en tin mas, ta tin un security aki den nan. Security ke me, no, mi ta duna e palabra cu, no bisa cu, no, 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 bisa, cuidao, bo por wak mi bisa algo, no, mi ta bisa, pero bo por tuma contacto cu Osmari na shete ocho dos sero nuebe ochenta i dos, anto mora e ta traha un paki bunita pa bo ser keri, bo amor, pa bo frei, pa bo crush, esun cu bo ta admira, pero mantene legal si. Nada kosnan ilegal, bo sa kimin men bo, korta mi tidere kon no mantene nechi. Mas ku klaro si si tur hende tin un tiki crush riba mi, mi tambe ta asepta e regalo ku mil amor, pero mi tin kompromiso dus mi no por tuma el ku amor pero mi ta tuma el ku kariño si. Pasobra esun mi pareha duna mi ku amor. Bon? Di akuerdo? Deal. Ok, nos ta sigui mesora ku e programashon, nos ta bai ku un video. Ken konosé e grupo Maroon? Maroon 5 Box. Nan a hasi un presentashon úniko na aya nan nan na Merka den e Subway i wak ami no gusta revelá muchu kos di video. Ora bo kabi wak e, eu risibi bo papia tokante dje, so no m'a bisa muchu hopi kos. Ban wak e video aki. Hey guys, I'm here at the 50th Street subway station right below Rockefeller Center with Adam Levine and James Valentine of Maroon 5. The three of us are about to go onto the subway platform and start busking in disguise. No one knows that this is gonna happen. Nobody knows that it is Maroon 5. Let's do this. Yeah! called love. Pretty little thing called love. Oh yeah, pretty little thing called love. Yeah. Thank you very much. We're gonna do one more song for you guys. But first, I'd just like to say hello. My name is Jimmy Fallon, and this is Maroon 5! Give it up, New York City! I wish I could leave that on. I'm hurting, babe. I'm broken down. I need loving, loving. I need it now. When I'm without you, I'm something weak. You got me begging, begging. I'm on my knees. 'Cause I really don't care where you are. I just wanna be there where you are. And I gotta get one little taste. Sugar, yes, please. Won't you come and put it down on me? Right here, 'cause I need a little love, a little sympathy. Yeah, you show me good loving, make it alright. Need a little sweetness in my life. Sugar, yes, please. Won't you come and put it down on me? Right here, I need little love, a little sympathy. You show me good loving, make it alright. Need a little sweetness in my life. Sugar, yes, please. Esei tabata Maroon 5 Box, nan tabata na New York City den un subway i ami a keda enkantá ku tipo di videonan asina aki. Mi kier sa si mi haña e oportunidat mi tambe ta hasi na Boneiru aki. Mi sa unda mi ta para ku tin subway, por ta mi a para na e stashon di taxi mes, laga e nan baha anto nan a disfrasá, a no mi por hasié, so mi por kanta. Lamentablemente mi por kanta pa mi hasié, pero mi a kere un di e bandanan bonerianonan aki, un di e yònkumannan aki, laga nos Luigino, Irsais, Heinrich, un di e nan aki Tweety Manjan, boso disfruta boso mes hasi tipo kosnan aki, entretene nos un tiki riba kaya no, no no keda sinta di studio so, sali afo y bin entretene nos, enkurashá e otro hobennan tambe pa drenta den mundu di musika. Pues nos a kambia mesora di tema, nos a bai pa un video di rekomendashon. E video aki mi ke sa hopi pero hopi hende mester a wak e ta e Straight Outta Compton e video aki na 2005 el a wòrdu saka i ban wak e trailer di e pelikula aki. I heard you've been spending a lot of time at your auntie house. How's the couch life? Got my woman and my baby living there. It's hard, man. But you know, everybody can't do what you do. Really, what I do getting played out, Dre. Where the money at? Why you gotta be so ruthless, cuz? I make a few changes. Where you think you going? I'm just trying to get home. That's my son. You need to get back in the house or I will ruin your life. I gotta talk to my moms like that. You had the chance to change the situation. Would you take it? Just hit that first beat hard. All right, you cruising down the street. All right. Cruising down the street in my 6'4. Hey, that was dope, eh? You're listening to Compton's very own Ice Cube, Eazy-E, and Dr. Dre. I gotta tell you, you are witnessing history. People are scared of you guys. You have a unique voice. The world needs to hear it. They want NWA? Let's give them NWA. Straight out of Compton, crazy mother named Ice Cube. This is only the tip of the iceberg, gentlemen. What's going on? What do you have in that bag? Are you kidding me? You can't take that in a bus. When I'm called off, I got a sawed off. Squeeze the trigger and bodies all hauled off. Your songs glamorize gangs and drugs. Our art is a reflection of our reality. You guys supposed to be somewhere? These are artists. Rap is not an art. You cannot come down here and harass my clients because of what they look like. I promise you, things gonna be different from here on out. Listen, to be honest with you, I don't know anything about hip hop, but I know that you're special. You want to be involved with this gangster life? Here we go. Speak a little truth and people lose their mind. This isn't the Crips and Bloods. This is a threat from the federal government. They try to tell us what we can't play. This NWA. Yo, Dre. What up? I got something to say. We can keep going, man. We can take over the goddamn world. Nos arte ta reflexion di nos realidad. Esei ta e palabra ku nan a usa ku a mas a hala mi atenshon den e trailer aki. Nos arte ta reflekshon di nos realidat. Nan a kue rèp i konta loke nan ta sinti, loke nan ta pasa diariamente den dje i tresele dilanti den un konsierto. Esaki ta, ken no konosé Ice Cube ku Dòkter Dre ku Eazy, e rèpernan aki a Cambia e mundu di rap completamente pa trece mensahe dilanti. Sigur sigur un pelicula hopi great pa wak, mi ke sa si esaki tambe ta riba Netflix, dus bo por buskele, ku ta Straight Outta Compton, buskele wak i disfruta di dje, e ta un pelicula hopi great pa vooral personanan ku gusta di drama ku action eseinan, dus bai wak e. Bueno, nos ta continua ku nos programacion di awe, awe huntu ku nos den studio nos ta bai tin Rey di Tumba ku ta konta un tiki di su bida, Cuanto cu el a mira e desaroyo di tumba, kico el a experiencia, kico el a biba cune. Carnaval, ta temporada di carnaval, dus nos a bay conversa un tiki di tumba aki nanan den e programa di awe. Prome cu nos bay pa e prome corte comercial nos ke recorda bo pa bo cora cuida bo curpa, cora stay safe. E numberonan di covid ta bahando drasticamente, esey ta hopi bon, laga nos mantene e bonnan. Mas mihó pa nos, mas mihó pa tur hende, i si bo tin sinti kualke di síntomanan, doló di kabes, bo ta sinti oló, doló di garganta, tosamentu, kesei nan, pa bo tuma keda kas i tuma kontakto ku e number sero ocho shen, sero ocho shen, pa asina nan por duna bo e e pasonan konserní ku mester tuma pa asina tur hende por keda safe. Pues ku esei nos ta bai pa nos promé korte komersial i djis nos ta bèk. Pa curso di Public Speaking, Public Relation, Presentation Techniques, Interview Techniques, un bon team building bo promocionnan na nivel, Eagle Eye Media, communication at its best. Brandaris Café ta ofresé un variedat di desayuno i lunch. Bo por haña pan drechá, sòpi, snacks i e famoso panini. Pa e mihó servisio i kalidat, pasa na Brandaris Café di djaluna pa djasabra di mitar di shete meinta pa dos or djatardi. Tropical Nature ta un empresa lokal ku su meta ta pa mantené Boneiru ku ménos kontaminashon posibel. Nos tin produktonan natural manera habon i krema pa kara i tambe kurpa. Produktonan di beyesa en general i sin lubidá nos produktonan personalisá. Tropical Nature ta situá na Luders Shopping Center. Inmortalisá bo momentu. Bo kasamentu, bo momentu importante ku bo yu, un potrèt kulinario òf bo vidio pa promoshoná bo empresa. Pa tur esaki, no tin mihó ku Eric Alvarez Production. Pa tur tipo di kabei, Peruvian 100% Human Hair òf kabei pa peña braids, twist, produkto pa kabei i mas, na Fancy and Beauty Affairs Bonaire bo mester ta. Tambe pa sapatu, tas i asesorio hopi bunita. Pasa serka nos i lo bo keda enkantá! Fancy and Beauty Affairs Bonaire ta situá N'e kompleho antes Morfoles. den sintonia di Dutch Caribbean TV. Y nos ta bek den e edicion di awe despues di e corte comercial. Si bo ta woba dentro den sintonia nos tin awe hunto cu nos den studio dos rey di tumba hopi conoci. Pa nos kombersá kuné, promé ke esei mi ke djis rekordá bo un bia mas riba e gesto aki na regalo pa San Valentino di Osmari. Si bo ke prepará bo pakete pa bo dushi ta shete ocho dos sero nuebe ochenta i dos, yam'é libramente, bisa kiko bo ke i e ta yuda e ta hink'é den otro pa e keda un pakete masha bunita mes pa San Valentino ku ta dia dieskuater di febrüari. Binidero ta kai riba un djadumingu aña aki, dus bo tin tempu binticuater ora pa bo pasa bo dushi. I mas ku klaru djaluna bai traha bek. Nada un pasa. Nos a bai kombersá awe huntu ku nos den studio nos tin señor Riginald Tiri Trinidad i tambe Luigino Molina ku ta dos ya tur dos a yega sali rei tumba i awor aki Luigino Molina ta e aktualmente e rei di tumba binti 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 21. Tiri, bon bini den e programa. Danki pa por a aseptá nos invitashon. Danki pa e invitashon dame. Ta un plaser. Mi ta kere na Dutch Caribbean TV. Pa mi papia tokante mi trayektoria basta largu. Sí, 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 sí. E ta hopi interesante. Mi ta kere ku mi ta spera di duna informashonnan korekto pa e hóbennan mas tantu no ku no konosé mi den e Carrera di tumba, anto cu awe mi por duna nan e informacionnan di mi carrera musical. Si, si, ta bay motibo mes tira di akinan pa por duna y yuda aporta pa e hobennan tambe por drenta den y cana riba e caminda corecto pa loke ta trata nos carnaval akinan na Boneiru. Y mas cu claro nos tin nos rey di tumba tambe actual, señor Lui, ah laga nos bisa Luigino, ese señor mañana si e bira. Si, si Luigino Molina hunto cu nos. Bon, danki pa e invitashon tambe. Pa mi tambe ta un plaser di por ta den e programa sintá bandi un legendario di tumba krioyo tambe. Anto ta mi ta hopi kontento ku esei. Bon, danki. Nos a apresiá ku boso por a tuma un tiki di boso tempu i bini den e programa. Nos a kuminsá mesora. Laga nos puntra Tiri. Tin un, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete aña. Shete aña ku Tiri a sali Rei di tumba akinan na Boneiru. Konta nos di e eksperensia aki. Bon, eksperensia ta grandi. Pasobra tabata un periodo basta largu. Sigur ku kuminsando na aña shete nuebe pasobra mi no ta den genero di tumba. La mi ta sinsero, mi tabata un hende den genero ku ta kanta bolero, montuno ku kos. Pero Na aña shete nuebe mi a wòrdu aserká pa mi kanta un tumba. Anto mi bisa dikon no? Pasobra tumba kaba kuminsá na Boneiru na, si mi ta kibuká aña shete kuater, si mi ta kibuká ta aña shete kuater, anto e ora ei e promé sinku añanan no mi no a partisipá, mi ta bai skucha si wak e musikantenan, anto na aña shete nuebe mi a partisipá promé bia. Con composicion mi ta hopi agradecido ketu bai paso te botami riba pedestal cu ta Pete Cecilia el a composita un composicion anto el a acercami anto mi a participa mi a gana den prome participacion cu mi a participa den tumba y mi a gana tambe cu e composicion ambiente cayente. Con tabata e reaccion di. Bon. Periodo como cu mi ta yong, no, no echt pueblo a acepta e tumba e tempo ey, pero e tempo ey tumba tabata un otro cu bo compara awor. Pasobra awor aki tin hopi cambio si, sigur sigur, pero bon, bon, cambio bon, mi ta bisa cambio bon. E tempo ey ta bo tin cu canta pa pueblo Apseptá lokual ku bo ta kanta i nan por vòlg e koro ku kosnan pa nan balia riba dje. Anto esei mi ta kere ku e promé aña ku mi a partisipá el a bai bon, el a bai bon, nan a apseptá, e apseptashon ta grandi e promé aña. Ki yama e banda ku a presentá ku bo e aña? E tempu ei tabata Greg and Friends. Oké. Greg and Friends, si. Despues di un par di aña, na aña 81, ya nos a kambia e nòmber kaba paso Greg no ta forma parti, si mi ta kibuká, anto nos a kambia nòmber Glenn and Friends. Kual ta e nòmber tin na? Tin, tin, bon, e banda ta ei si, pero nan ta den mushon si e banda ta ei si, sigur, sigur. Despues a bai na aña 81? Aña 81. Mi a partisipá ku mi mesun komposishon, anto e ta hopi bon. Esei ta mi mes a skirbié, anto tambe pasobra aña ochenta tambe mi a partisipá, pero pasobra bo mester bai defendé bo título, no? Anto mi mes a traha un kanshon dor ku mi a haña mi ta sigui tur mi letranan, anto Mi ta bisa ku tal i tal kos a sosodé anto mi tin ku kant'é. Anto anto aña ochenta tambe mi partisipá ku un kanshon, mi no ta kòrda su nòmber awor aki, pero mi mes a skibi e ta hopi bon na aña 81 tambe mi a gana kuné. Ok, pero ku ki intenshon a skibi e ta hopi bon? Ku ki intenshon? Kiko a pasa ku bo a skibi e tumba e ta hopi bon? Ya, paso lokualnan ku ta sosodé den karnaval e e temporada e epoka ei, mi ta kere ku tabata hopi bon. Tabata hopi bon, kosnan ta krese, komishon ta bira bon, tal i tal kos. Anto p'esei mi a opta pa mi bisa lokual ku nan ta hasiendo ta hopi bon, ta hopi bon. Karnaval a bira bon, tur kos a bira bon. P'esei mi a skibi e tumba den direkshon. Anto hopi nos a bisa tambe hopi bon. Hopi bon. I despues a sigui na aña 1985, Pidi Bon P'e. Si, Pidi Bon P'e. Esei no ta mi komposishon, ta Komposishon di Eddie Anthony tambe ke pas deskanse. Anto la traha un komposishon tambe pasobra no ta vòlg bèrdat manera mi ta bisa bo sigui tur mi mi letranan. Anto nos a bisa ya e ta hopi bon pasobra aña 84 mi si mi a partisipá. No, 84 mi no partisipá, 85 dor ku mi a bai biba na Hulanda. Mi a bai biba na Hulanda 81 mi a kaba gana tumba mi a bai biba na Hulanda tres aña, tres aña algu. Anto ora na aña 84 ku mi a bin bek mi a kanta un tumba, wow, ku un sombré bon bistí. Na aña 84 anto mi gana mi ya. Anto na aña 85 si mi a bai anto mi di mi ta pidi bon p'e. Como den antes esei si ta bon ta mi ta mi ideanan anto pero mi compositor Eddie Anthony mes a skirbié anto mi canta mi gané tambe. Ok nos a bai un rato sin di Luigino Si nos a bai na Luigino so no aki nan tin henter un ya un historia largo historia largo si nos a bin bek riba Luigino Luigino na aña 2010 ku 2012 bo a sali Rey di Tumba pero konta nos di aña 2010 kon a bai ke parti aki kon aña bo ta tin kon bo bai partisipa? Bon ami a kuminsá na 2009 mi a partisipá mi promé bia na festival di tumba e siguiente aña mi bin partisipá 2010 mi sali Rey Tumba. Ya e aña ei tabata un aña hopi dushi ya mi tabata tin dies aña ke men di bo ta bai skol e muchanan ta gosa bo e muchanan ke ta ku bo ke men di ègt un eksperensia hopi dushi anto na 2012 tambe ku ta un dos aña despues mi sali rei tumba tambe tabata hopi dushi karnaval entrevistanan na radio ke men di ègt e pueblo ta biba ku bo anto. Master. O na 2010, bo korda nomber di bo tumba? Si, e wig, e wig di karnaval. Aha, e wig di karnaval, korekto. Anto, kon, kiko tabata bo kreashon despues? E ta bisa kaba ta e wig, pero kon e gruponan, bo sa disfras, keseinan, kon, kon bo eksperensia esaki? Si, ami ta kòrda mi mama mes e aña ei, mi mama a disidí di lanta un grupo di karnaval mes, ke men di. Ke men di mi yu na gana so, mester tin un grupo su tras. Si, mester tin un grupo su tras, si. Na 2012 tambe nos a bai bistí na Kokotó na galiña ku kos ke men di e aña ei e aña ei mi mama semper a biba ku mi nos nos grupo di krioyo band semper nos tur tabata disfrasá na e tema di e tumbanan ku mi a kanta. Komo hóben ken a duna bo e kurashi pa bai partisipá? Ya ku mi ta kòrda semper mi ta tin kurashi mi ta kòrda mi ruman segun mi a bai partisipá pa Prens ku Pancho ando. Mi mama a gewoon lanta un dia puntra mi ku mi ke bai partisipá na tumba anto mi ta tin hopi kurashi, hopi smak eseinan. Mi a bis'é si, mi a bis'é si sin sa ku te koe ta mi ko, kantante na mi kos. Juist, juist. Djeinan bien riba mi dos aña, un aña mi a bai toka anto. Un aña mi a bai Prins ku Pancho. For de rest mi a sigui partisipá tur aña te e aña aki ku no tin mi a partisipá. Bo ta un hoben awor aki bo ta riba moviendo den den e mundu di ya laga mi bisa farándula, músika keseinan. Lo bo enkurashá mas mayor pa ta pa pep up nan yu mesun kos ku bo mama ta mester ku bo pa pa enkurashá nan yunan pa partisipá na kosnan ku ta tuma lugá na Boneiru? Sigur no, sigur e ta e ta algu positivo tambe mirando ku na Boneiru nos tin hopi musikante, solamente e e push nan mester di nan mayor di Boneiru kompleto tambe, nan mester di e push pa nan desaroyá nan talento. Master. 2017, Bo a sigui canta durante un par di aña, nos a mira bo toca tambe, pero 2017 bo bin bek. Sí, 2017 tabata mi prome aña cu mi a participa na Festival di Tumba Grandi. Sí, eigenlijk mi no tabata di mag, pero ya mi a participa tur e añanan den su hubenil. Anto pa colmo Festival di Tumba ta net un luna prome cu mi a haci aña cu mi a di nan laga mi bay toch cu diesshete aña anto e aña ey mi a sali rey tumba cu wala ke wairu. Oké, nos por bisa cu abo ta esun cu a sali mas e rey tumba grandi mas yong cu a yega sali. Si, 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 segun mi tin tin Jonathan Clarenda tambe cu a sali segun mi si mi ta era. Cu diesshete aña? Si, si. Nos tin bai kuminsá investigá e konan tin mas djaserka loke ka pasando ku nos hóbennan. Sí, dokumentá nan pa asina nos tin nan stret stret nèchi nèchi pa nos por kompartí ku nos pueblo. Binti binti, nèt e aña ku e aña ku promé ku tur kos a pasa bo a logra sali Rei Tumba. Sí, na binti binti mi ta kòrda Kabuki Kabuki a aserká mi, Kabuki ta mi promé promé kompositor ku mi bai kuné na 2009, anto despues di dies aña mi di bo sa laga mi bai kuné tòg, mi bai kuné el a duna mi algu mi a sinta studia mi di mi a puntr'é fo'i den el ta hasi ku mi di mag di mishi kuné un di mes mi a kuminsá skibi kesei tambe mi a kuminsá mishi kuné anto ya nos dos a yega na algu anto. Bòrel di Kòrsou a areglá pa nos. Ok. E yama Ke forsa. Ke forsa di mi pueblo. Di mi pueblo. Ki ki intenshon boso a skibi e tumba aki kuné? No, ke men di e intenshon ta ku pa mustra pueblo ku ku union nos ta logra tur kos. Ke men di ke forsa di pueblo nos por hasi tur kos. Huntu nos mester ta nos por logra tur kos. Osea ora bo a bezig a, mi ta tira esaki tambe, ora bo bezig a kompositá no, bo a pensa pa bo so òf bo pensa riba e reakshon di públiko? Sí, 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 bo tin bo tin ku pensa manera tira bisa hoy pa e pueblo por kanta bo kantika pa nan por sinti nan manera un voorbeeld mi no por bai kanta ku Mi ta hende riku, un voorbeeld, paso na Boneiru no ta tur hende ta hende riku, e hende pobernan tambe mester kant'é. Un voorbeeld, no? Korekto, korekto. Men di tur hende mester por kant'é, tur hende mester por Relatá na sinti. e tumba. Sí, korekto. Master, master. Ok, nos a kombersá un ratu asina ku Luigino, nos a bolbe bai bèk Sekatiri, asina ke nos ta interkambiá, asina bo tambe a chèns di konosé nan mas djaserka esaki ku tumando lugá riba nos dushi isla di Boneiru. Tiri, nos a keda na aña diesnuebe ochenta i shete. Ku pa karnaval sigur si dispuesto. Ku e e e e laga mi bisa e frase aki, e letranan aki, kiko kiko bo ta kere trese dilanti kuné? Bon, e kompositor pasobra kada bia nos ta bisa pa karnaval, anto tin hende no ta dispuesto pa yega. Anto nos a trese e mensahe den e tumba ei, anto ku tur lokual ku bo hasi pa karnaval bo mester ta dispuesto. Si bo no por ta dispuesto pa hasié, bo no por partisipá na karnaval. E mester manera di un sakrifisio. Si, un sakrifisio. Korekto, korekto. Anto esei ta e mensahe den e piesa pa karnaval, sigur si dispuesto. Tremendo. E kompositor a bai hopi dip, pasobra dia ku mi a haña e, mi ta kòrda ta basta aña pasá, 87, awor ku mi ta purba, mi kòrda reflehá ayer asi riba dje. Anto mi tin tur e komposishonnan aki skirbí, pero bo sa pa mi haña nan. Anto e tempu ei bo ta, awor aki hopi manera Lugina ta bisa, tin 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 kambionan den e tumba ku bo ta haña ku areglistanan ta yena sierto keknan. Antes no, antes no ta hasié den te periodo di mi ta kere aña 94 mi a drenta den e género kamin ku nos ta hinka sierto keknan, keknan den tumba manera awor aki tin basta kek. Leuk si den dje, den tumbanan, pero na aña 94 nos a cuminsa traha den sistema. Tur e añanan cu nos a traha prome, nos tabata traha tumba facil pa e pueblo por capta. Bo a comprende? Anto awor aki tin hopi keke ta. E ta bon. Anto p'esei mi ta bisa e e sigur si despues tin ta tin masha keka den pero e pueblo a komprendé e Nan a mensahe komprendé e si. mensahe. A Nan a komprendé komprendé e e mensahe. mensahe, sigur sigur. Na aña diesnuebe ochenta i nuebe, Ting Tang. Ting Tang, si. Esei nos a bai, ami ku mi kompositor Eddie mes tambe pasobra mi a traha Tres aña ku nos a traha basta aña huntu, si, pero tin tin komposishonnan ku no a sobresalí, no bin gana ku nan, pero ta lógiko, ta bo gana tur biaha, kòm nou. Si, pero de tin tan nos a nos a bai promé, nos a kòrda riba tempu ku karnaval a kuminsá, anto mayoria banda ku ta partisipá den den karnaval ta usa mandolin. Anto nos a studi'é kon nos tin ke den otro, anto e ora nos a prepará un tumba ku tokante mandolin. Anto e ora p'esei nos a yam'é Ting Tang. Pero no a usa mandolin den e tumba? Nos no a usa, nos a usa keyboard p'e zona manera mandolin. Pero la zona manera mandolin, si. Kreativo, kreativo. Si, si, kreativo, si. Despues nos a bai na aña diesnuebe noventa i kuater. Analis'é Hasié mió. Si, esei ta aña 94 dor ku aña 93 tabatin nos a tin un rei tumba tambe ke spas deskanse Antonio Trinidad anto a sosode un tragedia den playa ku morto kai tur e kosnan den karnaval den periodo di karnaval e kos tabata ègt un kos hopi duru pa Boneiru pero No laga nos bai riba dje lubid'é. Sí, pero nos a bai analisá e ora ei. Ami komo kompositor, anto nos a bai kiko a pasa na aña fe aña 81 bin bin ariba bin ariba bin ariba ariba te el a yega na 93 ku un tragedia, anto na 94 nos a tin mas 100 mion. Anto nos a canta analisié hacié mihó, pero e historia completo di locual ca pasa fe aña 80 bien abao nos a canté e ta den e composicion. Anto e ora ei bo ta bo ta canta tur yega te 94, anto na 94 nos a bisa ban hacié mihó. Nos a analisé anto nos ta bai hacié mihó. Anto p'esei e composicion ei tabata un composicion cu a pesa hopi, ma bai Hulanda kuné bai toka karnaval, mi bai Kòrsou toka ku Doble R na dos okashon. Mi tin mi tin e kanshon tambe, mi ta tur e kos ei ta riba e kasèt nan tan tan. No, segun Tiri tabata un di e promé tumberonan boneriano ku bai Hulanda òf ta tin Hulanda, mas? si. Ami ta e promé ku a bai, pero despues tin Johnny Vlei tambe bai, si mi ta kibuká. Anto, pero ami ta e promé ku a bai. Anto kon tabata ta e eksperensia? Masha grandi. Ta kasi sinku shen mil hende den parada. Den parada, Bo ta korekto. bo ta ta wak karnaval anto. Ta hopi grandi. Anto mi haña mi ku un orkesta grandi ku The Friends e ta yama na Hulanda. Mi a kanta ku nan dos tres bia. Masha bon akohida mes grandi. Kos tabata un kos grandi Un pa mi. eksperensia ku nunka mas lo por Eksperensia lubida. nunka mas di mi bida mi por lubida. Tremendo. Pero sin kita duda ku mayoria di e Biahanan ku mi a gana Rei Tumba na Kòrsou tambe mi a partisipá den ABC. Na Aruba tambe mi a partisipá den ABC festival huntu ku Boy Dap, huntu ku Gibi Doran, tur eseinan. Huntu ku e grandinan Sí, e grandinan. Den Karibe. Anelli Orkesta, tur e bandanan ei mi a partisipá den huntu ku nan. Pero tin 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 posibilidat den futuro ku Tiri lo por traha manera un programa di splika kon bo bida tabata tantu, kon ku nan desaroyá bini awor aki te na kaminda nos ta aki? Yes, esei ta tin plan, manera tin mester a bin un grabashon mes, pero dor ku finansieramente, laat mi ta honesto, finansieramente tin tin basta gastunan tras no, pasobra bo tin ku prepará e kanshonnan, hasi un areglo ku bras sierto ku no tin bras, pa bo buta bras riba nan. Anto e riba bo tin un kos bon. Korekto. Ègt un kos representabel, no? Anto p'esei nos a traha riba dje dos aña pasá den silensio sí, preparando, pero bo tin ku prepará bon pa bo por haña tur e komposishonnan bon, anto pa bo por hinka nan den un bachi nobo, anto pa bo por tresé. Anto e tur e kosnan tin su gastu su tras. Sigur ku sí, Anto sigur sigur. ya mi ta spera ku. Den futuro serkano e por tuma lugar. Serkano e por tuma lugar, pasobra edat tambe ta subiendo, anto stem tambe por bisa di. Kusa, si, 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 si. So Luchinonan aki por sigui, Luchinonan aki ta grandi awoki, nan ta den nan karera musikal a kuminsa bon, mi hopi agradesido pa ta sinta huntu kuné awe pasobra mi sa ke ta un prospekto grandi, tin. Tin vision tambe. Si, mi ta contento. Mucha yongnan tin cu subi awoki. Corecto, corecto. 2005 ta laatste bia cu. Si, laatste bia cu mi, no mi participa, pasobra mi participa na 2000, ultimo bia cu mi participa ta 2010 si mi ta ekiboca. Ultimo, pero esey ta cu Rincon Boys. Rincon Boys a bini Aruba, anto mi participa tambe, nan bin toca, toca un tumba, mi yu tabata. Si, tur cu tin. Raul a hasi tur e preparashonnan pa Costa Cana na Bonaire ku Rincon Boys. Anto na aña 2010. Anto mi no a partisipá mas, mi a stòp tambe. Keda den background so awor aki. Keda den background ku skucha, opservá, wak. Ku den ki forma por yuda? Por yuda, juist. Korekto, korekto. Esei ta e. Televidente nos ta den kombersashon ku Riginald Trini, Tiri Trinidad i tambe Luigino Molina, kende ta e dos, laga nos bisa, Luigino na kaminda di loke Tiri a hasi. Entonces, dus sigur sigur algu hopi interesante. Nos a bai pa un korte komersial i djis nos ta bai bek ku mas kombersashon ku nos tumberonan akinanan di Boneiru. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bida ta mas fácil ku MCB mas fácil. Un manera nobo i fácil di komuniká. Kontakto personal spesial pa nos klientenan. Medio di MCB ta fast. Papia ku nos riba chat via Facebook òf WhatsApp. Live chat riba e website. Komuniká ku nos den manera ku bo ke. No ta importá unda bo ta, no preokupá. Bida ta mas fácil ku MCB mas fácil online. No lubida, djesun di mart, sorteo mei miyon florin. Bon por keda afo. Ata bo sa! Ehe! Langs loterij. Djaweps awo bo ta ser invitá pa otro edishon di Skina Kayente! Skina Kayente. E siman aki nos invitado lo ta diputado Nina den Heyer. Diputado Nina den Heyer. Pa huntu ku Ramoncito Boy i Bernie Elhage lo bai kòmbersá riba e tópiko di bakunashon i su impakto riba Boneiru. Su impakto riba Boneiru. Bo tin un sita ku nos djaweps anochi nuebor aki na Dutch Caribbean TV. Dutch Caribbean TV. Dutch Caribbean TV. Y di e forma aki nos ta bek despues di e corte comercial. Bo por a mira e tumba tambe di e ganador absoluto di Festival di Tumba 2020 di Gino Molina riba su escenario celebrando cu el a gana su corona, su mantel, staf y guia e marcha di Carnaval 2020. Bo sa net prome cu ya nos a nos cu un pandemia ey cu e aña aki lamentablemente nos no tin Rey Tumba. Nan a reconoce bo cama como Rey di Tumba 2021. Así bay buta nos bay wak ki ta pasa aki. Ke pasando Sharan? Papia cu mi. Nos mester tin e, nos mester tin, nos mester sa ki ta pasando. Así oficial pa nos por skibiele den e buki di historia cu Regino tabata 2021 tambe Rey di Tumba grandi. Aki na nos dushi isla di Boneiru, durante e korte komersial nos tabata kombersá un tiki over di e desaroyonan ku tin den mundu di músika. Pues awor aki nos ta bai kombersá ku Luigino tokante tambe el a fuera di kanta tumba e ta den mundu krioyo tambe. Sí, sí. Konta nos un tiki di esaki. Kon kon bo sinti bo den e mix tumba, aso tur eigenlijk krioyo pero tumba ku e krioyo original mes. Kon bo sinti bo den nan? Bon, ya e ta un mix di Tur dos ku ta loke nan ku mi gusta. Krioyo eigenlijk mi a drenta krioyo na mi no kòrda e aña presis pero mi ta kòrda ku Hoben Positivo nos a nos a partisipá nos a lanta un grupo di hoben nos a bai partisipá na kanto krioyo e aña mi no partisipá ainda despues mi a bin partisipá ku Timon Krioyo ku Pali Awa ta ta un kantika ku a dal duru mes anto einan Einan tur kos a krese laga nos bisa. Anto despues mi bin ku mi ta manda esun lastu ultimo aki, nos a remix e huntu ku Irsais. Ainda tin mas remix pendiente tambe na kaminda. Ke men bo ta sigui sigui krese den dje. Si, si, si. Pero gana si mi no yega gana kante krioyo nunka pero. Ainda. Ainda pero ya den den boki pueblo. Mi ta mi ta un esnan krioyo. Krioyo ku nan ta mira nan ta mira nan ta mira futuro den bo den mundu krioyo. Anto sigui hasi bo esfuerso tambe mas ku klaro. Kon ta ke parti di e pueblo mes e muchanan kon nan kon nan a mira bo awor aki? Bon ya e pueblo nan nan a asepta mi komo nan mucha krioyo si nan role model. Ya manera mi a bisa awor den break ku Mi tin mi tin hopi fanatiko anto mayoria di mi fanatikonan ta mucha e muchanan ta gusta masha anto ya pa mi tambe ta un honor pa por motiva e muchanan tambe pa ya mañan ku Dios ke ora mi ta grandi manera tira esina aki mi tin un mucha sinta banda di mi ku mi bisa no e guy aki. Nos ta den e mesun setting aki, ami un tiki mas grandi, tira wak na televishon, abo kinan anto e mucha sinta ei. Korekto, si, si, esei ta mi meta. Si, master, great, great, great. E, nos ta den e papia kombersashon di tumba, pero laga nos bai tòg un kòrtiku den e krioyo ku bo a saka, e ultimo ku bo a saka ku Irsais. Irsais tambe ta un guy ku a wòrdu rekonosé ya mundialmente. Kon, kon, bo sa, kon boso yega pa traha tòg e idea pa yega na e remix aki? Ya, mi ta kòrda Irsais a bin Boneiru, anto segun el a konta mi ku e tabata kore den outo tene kantika, anto e di no e kantika aki ta dal mes, anto chaynanan el a aserká mi riba Instagram, mi bisa dikon no, kon bo laga bo? Mesora mesora nos a harma studio, drenta studio, grab'é ku un videoclip tambe. Un videoclip tambe ku sigur sigur si e videoclip a pasando awor aki aktualmente. Un videoclip sigur sigur bo hinka den otro anto ya. Ke tu bai ta sali Ke tu bai ke tu bai sali number un hopi hopi viewers esei ta importante e viewersnan ma ya hopi great si Boneiru si bo tambe por sigui komparti e video aki riba bo Facebook Instagram sigui kompartié via nos retnan sosial y asina e palabra e idioma papiamentu tambe por haña su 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 forsa mas ku klaro. Tiri kiko ta bo Ya bo reaccion mirando con e hobennan ke desaroya tanto tumba. krioyo, kon Tiri tambe a eksperensiá esaki? Wow, kiko bo bisa? Hopi kos, bo bisa hopi kos pasobra na hoben tambe mi tambe kuminsá toka krioyo. Dieseis, diesshete aña ya mi ta toka krioyo kaba. Anto segun bo ta krese bo ta mira kuantu hoben mas ta partisipá den e Músika krioyo. Anto mi ta kere lokual ku Lugino bisa bèrdat. El a kuminsá na hóben ya ke e ke mira kiko despues lo bai pasa. Anto mi ta kere ku mi ta kontento ku nan ta desaroyá den kultura. Di Boneiru, kanshonnan to di Boneiru, pa nan yega de leu ei ku mi ta mira ku lokual ku nan hasi ku Earsais, anto ta algu grandi pasobra nos músika ta bai yega hopi leu. Korekto. I mi ta kere ku nan ta konosé Boneiru su kultura. Su kultura, korekto. Señor Trinidad por splika un tiki di kiko ta e kambionan ka bini, e konteonan, e slanan, e kambionan ka bini den tumba durante e periodo di aña? Kambio? Mi ta kere, mi sa, mi ta sinti si ku sierto antes ku nos tabata toka kuminsando den aña, e slagwerk, e slagwerk, e tokadó di konga ku Henter e cambio di bateria, mas sinti e cambio ei a bini hopi, la mi ta sincero, foi Corsou. Anto sin gaña nos tambe capte, na Bonaire aki nos tambe capte, na Aruba, tur hende capta e slagwerk ei. Anto mi ta kere ta tin hopi cambio cu e tumba a bira un tiki. Ranká, ranká bai, pero mi ta mi ta kere pa e road march no, segun kada aña anto e gruponan tambe ta pidié, nan ke ku pa nan un tiki speed, mas speed, yes, anto esei a sosodé den e tumbanan despues di aña nobenta bai krese, mi ta sinti ku e kambio a bin hopi ku e E tumba ranká. Laat mi bisa asina. E kambio aki ta algu positivo den e mundu di tumba? Si, si, si. Ami ta haña e positivo. Enton, inovashon nobo. Korekto. Esei mi ta haña. P'esei mi ta, mi ta ripará awor aki tambe, mi no tin niun kontralidat pasobra mi tambe ta siña fo'i dje. Mi tambe ta siña. Por ta mi ke tambe ke kanta un tumba den e e sistema ei. Pero mi ta hañ'é leuk, mi ta hañ'é nèchi. E ta bon. Mi no tin nada kontra. Mi no tin kontralidat k'esei. Nos a bay riba e parti un tiki mas verfeel ora di tumba. Nos tin nos rey tumba ki nan a sinta tiri tambe ta historia di rey tumba. Ora nos sali rey tumba ku nos ta den marcha mayoria bia nos tumba no ta wòrdu toká konstant. Kiko abo komo rey tumba tiri tambe komo so sinti boso ora boso sa ku abo ta den bo ambiente pero ahi atras nan otro hende bisa si nan ta toka e tumba me atras nan. Osea komo sinti bo e momento ei pa awor aki nos por inspirá òf motivá esnan ku ta toka pa toka e tumba? Si, bèrdat. Bo sa e koe mi a sintié, no ta tur aña así, mi ta mi ta sinsero ku tin añanan ku bandanan a toka mi tumbanan hopi, hopi mes. Pero tin aña así ku bo a haña bo ku nan ta toka sierto kos, mi tumba ta zona ménos pasobra ta pueblo ta bisa mi, no, so mi mes ta riba mi trailer, bo no sa ki ta pasa. Anto Mi tabata haña hopi yamer ku bandanan ta bai partisipá na kontèst di tumba, anto na momento ku e tumba ganador sali anto niun hende ta toka su tumba, e so ta toka su tumba, e tumba ta zona den parada, anto e mi tabata haña hopi yamer. Manera di di Luigino mes su tumba, mi sa ku e tumba ta bon, pasobra ami ku Gino mes promé ku el a bai partisipá, mi a topa kuné na un emisora, nos a papia, mi a splik'é, nos a interkambiá ku palabra, anto mi a bisa kiko tin hende nan, no? Nos a nos a papia na radio ku nan, anto mi ta tin e konfiansa ku e ta bai hasi su bèst. I dicho hecho, na aña Gino por bisa, el a sali ganador, bo a komprendé? Pasobra bo mester skucha, anto bo ta yega. Sí, skucha, analisá tambe. Analisá, bo ta yega. Sí, sí, sí. Gino. Bon, ami ami ta mir'é mas tantu na e gruponan e lastu añanan ku mi a partisipando. Paso ya bo ta haña bo ku un grupo ta toka e tumba òf ke toka e tumba pero esunnan e grupo patrasnan ku ta paga e banda mes pa toka nan no ke tumba ke menti nan ta pidi na nos bisa. Un road fire. Un road fire of otro kantikanan pero no tumba. Pero mi ta kere e ta e ta sinta na e gruponan. E gruponan tambe pa komprondé ku eigenlijk ta p'esei nos tin un tumba, un festival di tumba ta pa nos por saka un kantika, un kanshon ku por wòrdu toká durante e marcha. Ah, tremendo, tremendo. Tiri a yega di partisipá den un grupo mes, pero fuera di partisipá komo tumba, pero kana den e marcha mes, wak analisá, wak kon tur e pueblo ta reakshoná, keseinan? No, mi no a partisipá den grupo así di, pero mi a para na kanto sí, wak, anto tin añanan ka bai hopi bon, tin ku nan tin e banda Otro banda na por laga e toca otro pero nan ta nan ta toca e tumba si di e ganador mi ta corda na aña cu Semio si mi ta equivoca Semio Jacobs a canta cu nos tambe pasobra lan e confrontra cu agrupacion musical anto el a canta cu nos banda anto e ora e oportunidad ey tambe mi a haya pa mi por a baha fe truck un rato bay analisa con con e gruponan tabata Participá anto anto mira ku nan a toka piesa di Semio si anto e bo ta bisa tòg algu great ta komprendé mi ta komprendé lo Gino bisa bèrdat ku gruponan ta pidi sierto kos nan ke pero tòg bo mester toka e tumba un mas ke tumba un biaha si si den marcha. Kon ta ku e so nos sa ku por ehempel grupo A a toca, pero ora grupo A baha pa grupo B subi, un parti di grupo A mes a join grupo B pa mantene e famia den bo sa tumba. Anto esaki ami, so ami ta traha cameraman, anto bo bo mira cu gruponan baha subi pero tin di e tocadornan ahon keda para einan. Pasobra ok mi a caba cu A pero mi ke sigui cu, mi ke yuda esaki, mi ke yuda esey. Esaki como un, bo sa hende den carnaval ora bo mira esaki nan bisa carnaval tin yen desunion pero e union ta ey. E union, no, bandanan semper. Semper mi ta kere bo sa kiko ta pasa tambe pasobra dor musico nos ta scars tin cierto nos ta scars na musico anto p'esei bo ta haña bo ku bo tin ku no huur pero bo ta pidi bo ta pidi cooperacion bin yuda e banda pa e tuma zona pa nos haña mas musico pasobra musico no tabata scars pero awor ke mi ta kere awor ke Bonaire tin basta musico si awor aki awor aki mi ta kere ku bandanan por drei trankil sin Hasi un. Si mester un un hende mester keda yuda. Hasi union si, ta lógiko. Si, no, pero esaki esaki ta great, esaki tambe mi haña hopi hopi great di parti di Luigino tambe i Tiri ku ta splika pueblo kon e kosnan hinká den otro, kon nos a kuminsá, anto awor aki nos a yegando na Ba, laga nos bisa otro aña por ta, laga nos spera ku poder di Dios lo tin tumba atrobe. Anto pa nos por motivá, enkurashá e hóbennan tambe pa drenta den e mundu aki, pa sigui desaroyá, pasobra nos a ripará ku tòg esun di mucha, No tin che tantu cantante manera su hende grandi. Mas. Mas, si. Eso si mucho antes mi acorda ta tin basta grupo, basta grupo ta bay anochi largo. Anto awor aki ta seis, shete mucha so bo ta haña. Anto nos tin cu motiva nan. Si lo tin un, lo ta un idea pa den futuro pa ta boso mes por yuda skirbi anto yuda otro mucha keseinan pa bay den tumba. Ki mi por bisa? Ami, ami ta skirbi mas. Mi, mi no ta, mi tin, mi tin ideanan si pa trese dilanti pasobra ku e inspirashon ta biniendo tur ora. Mi ta, mi ta sinsero. Anto, pero mi tin ideanan si ku hende bin ku komposishon ku nos por traha riba dje. Anto nos por traha riba dje ku ta pa mucha hende grandi. Mi, mi, mi ta ei. Mi ta ei ku mi por yuda pa mi Pa nos trese e hobennan, e hobennan mester bini di bèrdat. Korekto. I Giron, kon. Mi tambe ta dispuesto na duna un man sigur na nos hobennan ke men di manera tira bisa si tin e un hende ku tin un idea òf algu un hoben ku interes mi mira e interes den dje sigur sigur lo mi pushe pa nos bisa e sigui mesun kaminda di mi. Korekto. Nos ta den e parti final di nos programa. Awe nos ta kombersando ku señor Reginald Tiri Trinidad i tambe Luigino Molina ku nos ta kombersando ku nan. Ora bo sta riba esenario, esaki ta pa nos por kuminsá motivá esnan ku ta wak. Ora bo riba esenario ku bo ta presentá bo kansion, bo sali mira e multitut di hende pará einan. Kiko pasa den bo mente e momento ei? Òf bo a manera, no, kiko pasa den e mente pa bo presentá bo kansion? Bo sa, den promé añanan, na mi ta sinsero, promé na aña Bai te na aña ochenta i piko na mi ta subi vrup. Sin miedu, sin, no miedu juist, pero sin e stress, sin e stress, no. Mi ta subi kanta. Pero despues di, segun bo ta krese, edat ta subiendo, anto bo ta haña e spanning. Ensayo, pasobra ta kada bia di nobo ensayo, ensayo, ensayo. Anto e e preshon ta ora bo sali bèrdat, ku kuantu bo den públiko grandi komo yei kanta tòg, Bo ta haña pero toch e ta bai si. Ta bai si. E ta bai, e ta bai, e ta bai, e ta bai. Y Gino? Ya, ami den mi caso foi trempan laga nos bisa mi ta un hende cu si mi haña ora mi haña tumba cu si mi ta feel algo cu mester cambia mi ta mi ta acerca e areglista anto mi ta lege e cambia anto pa ami ta sigur di mi mes cu mi tumba anto ya foi na training cu mi ta sigur di mi mes. Ora riba stage mi ta train nunca con mi ta presenta. E momento ei loke cu e muziek bisa mi haci, mi ta haci. E bisa mi mi tin bula. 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 Anto e aña aki si, aña pasa si e tabata un tiki otro dor cu nos a toca ultimo banda anto mi ta corda nos a subi anto Mike a cay afo of ta Kiko a cay afo. Luz cora a cende. Bo mi no sa no. Canta canta riba stage sonido ta bon. Mira luz cora a cende. Mi di e e ta ki mas haci no. Ga e cos ta tanto. Di mes mi a pensa cu mi a haci un cos robes a un condo. E e di dos bia cu mi mester lo canta e e presion ta tanto. Pero ta mi ke corona. Bo presenta bo haci bo haci bo staff tur cos ta canta mas. Great great. Nos ta den parti final di e programa awe riba djesun di februari binti binti unu. Tini un conseho, un mensahe pa e pueblo cu ta mirando bo iPhone? Si, na prome lugar mi kier gradeci na Dutch Caribbean TV pa e invitacion. E gradeci tambe na mi ta hunto cu e hoben Rey di Tumba. E ta un placer pasobra cu mi ta kere ta cu hobennan nos tin cu sigui traha bay. Anto mi ta un mensahe pa tur nos hobennan musical, nos tin hopi caminda cu nos por siña musica. Na Rincon mes, na Tuturutu nan por bin haci nan trainingnan pa sea pa canta, pa toca, pasobra tin hende ta duna les eynan. Anto mi ta kere cu nan por bini, pasobra tin nos tin hopi hopi hoben cu ta tin bon talento, pero nan mester yega pa bo sa pa bo yuda nan kiko nan ke y kiko bo por yuda nan cune. Anto mi ta kere cu nan pasa na na Centro Tuturutu, mi ta kere nan ta haña hopi informacion, anto kiko nan ke, anto era nos por yuda nan pa cu e nan desaroyo musical. Great. No, pa mi tambe ta un honor pa ta tin Reginald Tiri Trinidad hunto cu nos den studio, compartiendo experiencia pa asina pueblo y fonan tambe por sigui cu e desaroyonan. Vigino, un mensahe of un conseho pa nos mironesnan awor aki? Bon, ya, mi conseho na e hobennan un biaha mas ta cu nos tin hopi talento riba Boneiru, tuma un curashi sali afo pa bo desaroya bo talento y Ya, kiko mas mi por bisa? Si nan mester kualke coaching of loke sea, bo Sí, por sí, mi ta, yuda mi ta nan, bo kla ta pa willing. motivá tur hóben ku mi a di aserká mi, nos ta hasi kos grandi pa Boneiru. Great, Sigur, tremendo. sigur. Pa mi tambe ta un honor di por tin dos strea aki den nan, legendario, los bayendo den direkshonnan positivo ku e programanan aki asina aki pa nos por informá nos pueblo, mirando dos strea aki den nan sintá huntu ku nos, sigur sigur kompartiendo eksperensia. Pues, Laga nos bisa, esaki tabata tur pa e programa di awe. San Valentino ta na kaminda, kòrda riba Osmari na shete ocho dos, sero nuebe ochenta i dos, pidi bo pakete, hasi algu leuk pa bo dushi, no pa bo crush, pa bo dushi, anto mantené nètjes. Mi nòmber ta Rex Engelhardt, tabata un plaser di por a presentá e programa awe pa bo. Laga nos bisa te te den un otro edishon.